Форум күндү кыттыылаахтара бүгүн кырдьык даҕаны иһиллэр да иһиллэр да кырдьык даҕаны бүгүн үөрүүлээх бэлиэ күн буолла. Бу Малдьаҕартан төрүттээх форумнара саҕаланнаҕа дии. Мин историк буоларым быһыытынан туох диэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу Саха сирин үрдүнэн хамсааһын бара турар диэххэ сөп да улахан хамсааһын бу буола турар. Бу бүтэһик сылларга бу үс төрдүс бу курдук таһымнаах форумга сылдьабыт. Холобура, былырыын Нам иһигэр Бөтүҥтэн төрүттээх нэһилиэктэрин түмсүүлэрэ буолан ааста. Ол иннигэр хас да сыллара өттүгэр хоролор эмиэ туора маннык ассоциациялаахтар эбит, эмиэ эмиэ улахан уус-туох таһымнаах форум буолан ааспыта. Ити Үөһээ Бүлүүгэ ханна Үөһээ Бүлүү быһыылаах. Вот. Онон мин туох диэхпин баҕарабын. Бу арааһа биһи Саха сирин историятын туга быһыылаах, закономернай быһыылаах. Тоҕо диэтэргин, Саха сиригэр былыр-былыргыттан туох баар эбит? Улуус историятын да хаамыытынан да баран истэххэ да, улууһун холобура туох ба? Сахаларга буолбакка, уопсайынан бу көс омуктарга да сүөһү иитиитинэн директордар омуктарга универсальнай тэрээһин эбит. Мин итини улуус системата диэн ааттыыбын. Бары билэргэ курдук ити хаамай биллэр көс омукпут монголлар буолар буоллахтар Билигин кинилэр бэйэлэрин дойдуларын да, бэйэлэрин республикаларын Монгол уус диэн ааттыыллар бэттэ. Баар истибиккит буолуо. Уус диэн ааттыыллар. Эптилата государство. Вот, дойду. Вот. Улуус диэн. Ага. Аны туран ити казахтар буоллун, башкирдар буоллун да, түүр уонна монгол тыллаах омуктарга барыларга улуус диэн баар эбит. Вот. Ити барыта ылбычча уурбатах, так, случайность буолбатах, ити барыта закономерность. Ол аата бу түүр уонна монгол тыллаах көс омуктарга итинник универсальный система баар эбит. Ол система иһинэн дьэ бу ити нэһилиэктэр курдук, ородолор курдук тэрээһиннэр бааллар эбит. Вот. Бу биһиэхэ Саха сиригэр төннөн кэллэххэ Ити биһиктибит малдьаҕардар да, эбэтэр бөтүҥнэр, хоролор да хас биирдии улууска бааллар эбит. Олорор хоролорун буоллаҕына Хаҥаласка буолбакка эмиэ хоту бааллар эбит. Олорор Халымаҕа да. Эбэтэр Бүлүүгэ да. Вот. Бөтүҥүн эмиэ. Бөтүҥ эмиэ Бүлүү бөлөх оройуоннарга баар, уонна хоту эмиэ баар. Вот. Аммаҕа баар. Вот. Вот. Малдьаҕарым буоллаҕына өссө элбэх, өссө элбэхтэр эбит. Холобура, бөтүҥнэргэ ити былырыын үс улуустан кэлэн түмсэн хайаабыттар, мунньахтаабыттар. Бүгүн буоллаҕына алта улуус да, это еще самый кырыта буолла. Еще атын да улуустарга эмиэ бааллар эбит. Бу Малдьаҕартан төрүттээх нэһилиэктэр. Вот. Оттон кыратык историяттан сүрүн түбэлтэлэри ахтан аһардахха туох диэн буолар буоллаа дии. Оту биһи бүгүн бары эттибит бу бары малдьаҕардар бу ытык кырдьаҕас да малдьаҕартан төрүттээхтэр биттэн да. Оту тиэн номохтору көрдөххө туох эбит хорук номохторго малдьаҕары туох дииллэр бу Мунньан Дархан эһэтэ да эбэтэр аҕата да Мунньан Дархан Бииргэ төрөөбүт быраатын убайа диэн этэллэр бат да үһээннэргэ. Аны туран Малдьаҕар туга этимологията эмиэ туох эбит, интэриэһинэй эбит. Эмиэ хайдара былыргы да туох дириҥ ис хоһоонноох суолталаах эбит Малдьаҕар диэн. Вот. Итини эмиэ халгы ырытыахтара мин дии саныыбын. Вот. Онтон буоллаҕына Ити былыргы өттүн өссө көрдөххө туох эбит? Номохтору да көрдөххө уонна ити эрдэтээҥҥи нууччалар докумуоннарын көрдөххө мальдаардар туох эбит? Тус туһунан бөлөх эбит. Улахан бөлөх эбит. Халыҥ аймах, аймах уонна биллэр-көстөр дьоннордоох эбит. Нууччалар кэллэхтэринэ наар мальдаардары ахтан аһараллар. Туох эрэ маннык улахан түбэлтэ буолла да наар мальдаардар сылдьаллар эбит. Холобур, ити 1603 сыллаах били айдааннаах Ото сорохтор бастаанньы дииллэр, сорохтор Буун дииллэр эпти. Чэ, в общем, бары билэҕит ити били бастакы нуучча воеводата Головин били айдааннаах биэри ыытаары гыммытыгар дьэ хамсааһын бөҕө буолбута бытта. Вот. Ол хаҕына малдьаҕардар эмиэ биллэллэр эбит. Наар ол тыгын уолаттан кытта бииргэ сылдьаллар эбит. Эпти. Вот. Онтон буоллаҕына салгыы баран истэххэ туох эбит. 12 үйэ иккис аҥарыгар Холобур, Мадьяртан төрүттээх буолуо. Мадьярдар бас-көс киһилэрэ буоллаа дии, дьонноро буоллаа дии. Эмиэ элбэхтик ахтыллаллар ол бу улахан биллэр түбэлтэлэргэ да холобура бу Маһары Бөдьөкө уолун кытары да алтыһыыларыгар эмиэ бааллар эбит. Холобура, хаамай биллэр киһилэрэ ким диэн эбит? Дивуку Ахтанов диэн эбит. Ити ахтан диэн эмиэ номохторго эмиэ элбэхтик ахтыллар, эмиэ ытыктанар киһи эбит. Вот. Аны туран халкыы баран истэххэ өссө манныгы этиэххэ наада. Ити 16 үйэ бастакы чиэппэригэр саха норуотун самоуправлениетыгар улахан туоһабытыы буолбут 1073 25 туу алта туһуллардаах. Ити туһунан биһи бары билэр ытыктыыр историктарбыт Софронов уонна профессор Башарин суруйууларынан Хаха буоластарын да, ити нууччалар кэллэрин саҕана кинилэр Хаха аҕа уустарын уонна улуустарын буоластар диэн ааттаабыттар. Эми бары билэҕит 35 туу, 36 туу буолас баар этэ. Ол буоластары булларына 1725 туу үрдалтаһылардаахха 5-6 улууска холбообуттар да. Холобура бу Хаҥалас улууһу кытары Нөрүктээйини, Наахараны уонна Малдьаҕардары холбообуттар. Биир маннык улахан улуус буолбут. Вот. Онтон дьэ бу кэлин 10 үйэ иккис аҥаарыгар дьэ суохтар буолаллар, реформалар буолаллар. Холобура, первая ясачная комиссия буолар эбэтэр сир боппуруоһугар аналлаах эмиэ уларыйыылар буолаллар. О дьэ олонно дьэ Малдьаҕар нэһилиэктэрэ дьэ салгыы хайыыллар, арахсаллар эбит. Бастакы, иккис, үһүс, онтон дьэ 19 үйэҕэ дьэ төрдүс, бэһис, уонна өссө алтыс малдьаҕар баар эбит да. Мин билиибинэн вот. Холобура 19 үйэ бүтүүтэ, 16 үйэ хаалыныыта, бэһис үйэ саҕаланыытыгар оччо баар буолбуттар, так. Онтон дьэ биһи бары билэбит туох буолар. Билэ Иркутскай тракт туга буолар. Олохтуурбуту буолар да 16 үйэ ортотугар, онтон дьэ 16 үйэ иккис аҥаарыттан да ол трак устун да туохтар дьаамнар үөскүүллэр, элэннилэр. Вот олор буоллаҕына эмиэ ити Малдьаҕар сиригэр эмиэ элбэх дьаам үөскүүр да. Дьэ бу Сиинэ да, Кытыл Дьүрэ уонна бу маныаха дылы тиийэр ээ уонна салгыы өссө да. Вот. Ол дьаамнарын эмиэ Малдьаҕар историятыгар эмиэ биир улахан туох туох диэххэ өтөр улахан чааһа буоллаҕа дии да ити дьаамнар тэрээһиннэрэ уонна бу Малдьаҕар нэһилиэктэрин холбоһуулара вот аны туран оту бу ыйытыаххыт да бу холобур Орто Халымаҕа да эбэтэр бу Ньурбаҕа да Малдьаҕардарга хайдах тиийбиттэр хайдах үөскээбиттэр кэпсиир буоллахха буол эбит. Сахалар былыр-былыргаттан Саха сиригэр баар улахан өрүстэри да, улахан туохтары, сирдэри барытын билэллэр эбит. Олора ити Ньурба буоллун да, Сунтаар буоллун да, эбэтэр Үөһэ Бүлүү Бүлүү буоллун да, ити өттүн үчүгэйдик билэллэр эбит. Олор бултуу бараллар эбэтэр сылгыһыттар туохтарын сылгыларын хайылын мэччитэллэр да. Вот. Ол иһин даҕаны дьэ бу биһи бары билэбит 1642 ыллаан билэ айдааннаах түбэлтэ кэнниттэн билэ Бордоннор аатырбыт баһылыктарын Бойдун Чебелеков диэн баар эбит. Ол киһи былыр ити Сиинэ да Сиинэ диэки уонна Осыынан бу билигин Мадьяр сиригэр олоро сылдьыбыт эбит. Бордоннор уонна дьаархаттары бас билэн олорон да. Ол киһи хайыр эбит. Көһөр, көһөн барар эбит. Били ородатын барытын олоччу хомуйан ылан барар эбит. Ол олору кытары эмиэ мадьярдарга бассалар эбит. Элбэх киһи. Вот. Онтон буоллаҕына докумуоннары көрдөххө эмиэ үйэ иккис аҥаарыгар эмиэ төттөрү эмиэ кэлии-барыы баар эбит. Ити Ньурба диэкиттэн, Сунтаар диэкиттэн эпти. Онон итинник туохтар сыһыаннаһыылар элбэхтэр эбит. 12 үйэ даҕаны особенно 16 үйэ бастакы аҥаарыгар бааллар эбит. Вот. Оттон ити хоту диэки баран истэххэ туох эбит? Сахалар эмиэ былыр-былыргыттан нууччалар кэлиэхтэрин илэринэ билэллэр эбит ити аартыктары. Ити Дьааҥыга, Индигирка барар уоллары билэллэр эбит эмиэ. Онуоха тиийэ тарҕаналлар эбит. Ити сахалар просто иһэлиннилэрэ. Ол иһин мин туох тэһиннибин, арааһа бу Орто Халыма тиийэ эмиэ ол да иннигэр ити суолу билэннэр өссө барыахтарын сөп диэһэн Онтон ол нууччалар кэлбиттэрин кэннэ уже билэр буоллахтар. Онно хайдах бараларын, сылдьалларын. Вот. Ол иһин хайдар оннук хайдар ити ксенофонтов кырдьык сөпкө даҕаны суруйар эбит били кинигэтигэр. Вот. Особенно хаҥаластар бу, бу киин улуустарда ол уон түсүйэ кэнниттэн ол били айдааннаах били түбэлтэлэр буолбуттар кэнниттэн бile тарҕаныы буолар да маннык колонизация курдук буолар. Вот, онон дьэ мин туох диэхиннэбин, бу билиҥҥи форуммут арааһа бу билиҥҥи ити историяны билиибитигэр улахан хардыынан буолуон сөп диэхиннэбин. Өссө мантан ыла дьэ салгыы үөрэнэ киирэн барыахпыт буоллаа дии. Өссө интэриэһинэй көстүү буоллаа дии. Холобур, бүгүн бу Олег Валерьевич аймахтарын билбит эбит, ити Орто Халымаар олорор аймахтарын өссө да оннук интэриэһинэй эмиэ чахчылар көстүөхтэрин сөп буоллаа дии. Ол иһин бу барыгытыгар улахан ситиһиилэри баҕарабын. Вот, уонна бу үчүгэйдик этэҥҥэ үлэлиирбитигэр эмиэ эмиэ баҕарыахпын баҕарабын. Баһыыбын.